Anak batuk langsung minta diuap. Eits, nggak semua batuk itu perlu dinebu ya. Karena uap atau nebu itu adalah cara mengatakan obat langsung ke saluran nafas. Jadi, bukan obatnya yang bikin sembuh, tetapi jenis obat dan indikasinya yang harus tepat. Nebu bisa bermanfaat dalam kondisi asma, sesak nafas, atau ada nafas berbunyi, ngik-ngik, bronkiolitis sering pada bayi dengan ditandai nafas yang cepat dan dadanya kembang kempis, sesak nafas, suara serak dan nafas berbunyi ketika adanya tarikan nafas. Kemudian adanya serangan alergi yang bisa menyebabkan saluran nafas menjadi menyempit. Kalau batuknya cuma batuk pilek biasa, radang tenggorokan, atau lendir di hidung yang turun ke tenggorokan, maka sebenarnya nebu itu nggak banyak manfaatnya. Yang dibutuhkan justru istirahat yang cukup, makan makanan yang bergizi, minum air putih hangat, dan udara yang lembab. Nebu nggak boleh dipakai sembarangan karena obatnya berbeda-beda, dosisnya harus tepat, dan harus atas indikasi sesuai penunjuk dokter.